Hey, ayiwanda ngubani lo uzayo sekuhlwile nje? Hey, ngubani lowo? Ungena endlini yami ngathi ungena endlini yetyhaki. Aziba ngubani? Tyhini, nguwe Tsolwane? Ndim Nqwele. Yo, ndilibele nokuba siphelelanga kule ndlu. Akadinwe, hlala phansi. Uvela bithokoza. Hey, hlala phansi. Ezi zikle plastic. Hayi, ziyeke. Hey, vula thini? Hayi man, kaniyekeni man, nguplastic enihoye ngantoni na nina lona. Ifisha ngako kuba ninzi. Hayi man, nonkqubela. Ayifisha ngaka. Tyhini. Hey. Imani. Hey. Ifisho oyithatha phi naleyo Tsolwane? Ayiwanda uyithatha phi? Engaka. Hayibo. Oh, kanene uvela ngapha yakwaNombanjana. Ewayfrest kutsentana. Ndiyabazi ke abahlali bapha bayaloba. Hey, nami ndothukile. Bendingayazi ukuba baloba kangaka abantu. Kodwa khange ndiyazi nento yokuba baloba bade bathengise. Kukho i-restaurant ephaya. Bafumana nemali ke. Bayaphila kunjalo nje ngalonto. Kumsebenzi wabo lowo. Hey, bayafana mosinabe abasemngazi ePet St John. Hayibo. Hey. Uyazela ke wena lonto. Wawuye nini apho? Uyothini khona? Phendula kaloku kwazi. Uleqa izinto ezingakufuniyo mos. Ezakho ziyaxaka ngoku. Nomqubela nawe Nqwele. Lo wayekhutshwe ngulamntu wakhe ngokuya wayexokile esithi uyakwamakazi. Hayi man, hayi, khaniyekeni uchuku. Mna yonke yale nto yale fish indikhumbuza obutyebi bethu sinabo be-Eastern Cape. Njani ngo? Buyabonakala ke bona uba buyakhula ngesantya esiphezulu. Kwaye budala ke namathuba omsebenzi. Le nto bathi i-oceans economy ke xa ngamagama amakhumsha. Abanye ke bathi i-blue economy. Ngamanye ke amazwi ndithetha ukuthi uqoqosho oludalwa kukubakho kolwandle kweli phondo luyasebenzela. It sounds interesting. Hey, njani naNqwele khawucacisa? Hey, anindivanile. Upremier Oscar Mabuyane niyamazi mosudiya. Waye ithethile kaloku le nto yesopa yelo nyaka kupheleyo. Ethembisa yenzeka. Okay. Ngokuba ngolwa hlobo wayethetha ngalo. Ungakhe uyigugulishe noyigugulisha ke. Ithi ke le nto iziphumo zophando izi. I'm talking about facts ke ngoku. Hey. Andithethi njengento ephuma pha kum engqondweni. Alright. Yo. Uyasebenza mos lo rhulumente simane sisitha kenza into. Hayi uyasebenza. Kufuneka ndimamele kahle mos uPremier Mabuyane kwesi State of the Province address siza kuba ngoku. Injalo kwazi. Tell me, ingaba i-Eastern Cape isanqanqaza phambili ngokuba lelona phondo linenani eliphezulu leekampani ezenza iimoto apha eMzantsi Nqubs? Kaloku sana nguwe ebesixelela ukuba silelona phondo line ende ye-800 kilometers. Kaloku sana kwazi sisayibambile sana naloo title. And ke amanye amaphondo ana 1 or 2 inkampani ezenza imoto. Thina sino Isuzu, Isuzu xebe. Sino Mercedes Benz, sino VW, FAW, kanti senza nee-engines zakwa Ford. Nto leyo ke eyivelise imisebenzi emininzi kubantu balapha ephondweni. Lo misebenzi ayikho nje kuphela pha eplantini. Idalwa naziinkampani ezinye zazo eziphaya koma East London IDZ naseKurha SEZ njalo wethu ezenza ezinye iiparts zemoto uyabona. Oh. Hey kanye kasithetha ngaye kezo parts ezo kanye ke nqunqu. Nansi ke into ezandincomisa ke girls. Benisazi ukuba le Isuzu sithetha ngayo i-skin panels zayo zenziwe apha eKomani. Hayibo. Inkampani Apha eKomani. akuninzi lwabo lingabafazi. Ithi ke le nto 51% of that company is black female owned. Wow. Phambili ngomama, Phambili. Umbona 20 rand umbona izani bahlali 20 rand umbona. Yo hayi sana, caba namasimi nawo aya driver. Ewe kaloku
Zizizalisekiso zezithembiso zikarhulumente wephondo awathi ke uDiya wazibophelela ngayo kulaa sopa yalast year ukuxhasa ke imveliso le yemifuno negrain ukuthi. Khange uve ukuba ngoJanuwari lusisuka kuyo kwezi veki ziphelayo ke urhulumente beseqoboqobo kwaNomendi apho after wafaka izigidi ngezigidi zerandi ukuvuselela ulimo atsho ke agxothe nekati eziko alwane nobuhlwempu olu lwephondo. Ubusazi na eMpuma Koloni idale amathuba emisebenzi amatsha ayi-89,000 kwikota yesibini ka-2025 emveni kokuba kudandalaziswe izicwangciso zonyaka kwisopa egqithileyo. Urhulumente wephondo ufake ngaphaya kwe-19.5 million randi kwiphulo lokunkcenkceshela amasimi azihektare ezingama-10,000 jikelele ephondweni. Ukusukela ku-Okthobha ukuya kuDisemba wonyaka ophelileyo, isiqalo Youth Fund ixhase amashishini asakhasayo olutsha aliqela ngenkxaso-mali ye-7.9 million randi ngelinge lokudala amathuba emisebenzi. Sifezekisa izithembiso zesopa. Eli bali beniliphathelwe ngurhulumente we-Eastern Cape okhokhelwa yinkulu-baphathiswa uLubabalo Oscar Mabuyane. Eastern Cape, home of legends.